phrògram againn a-nochd, dithis, còmhla riumsa, Sandaidh NicDhòmhnaill Jones, agus Màrtainn Mac an t-Saoir. Bidh sinne a' leughadh mu cheithir no còig dàn seach mu seach às na cruinneachaidhean bàrdachd againn agus ann an còmhradh orra le chèile. 'S ann sa Ghàidhlig a-mhàin a bhios sinn a' craoladh a-nochd, le 's dòcha eadar-theangachadh no dhà air dàn goirid gu Beurla, dìreach mar bhlasad sa chànan eile. Bidh cothrom agaibh ceistean a chur thugainn, agus bidh seisean ceist is freagairt aig deireadh na h-oidhche. Bidh sinn taingeil mura sgrìobh sibh san chat box fhad 's a tha sinn fhathast a' leughadh, ach cuiribh ur ceistean thugainn bho can cairteal às dèidh 8 a-mach. Tha an dithis againn, mise agus Màrtainn, air a bhith nur Bàrd a' Chomuinn Ghàidhealaich. Màrtainn eadar 2007 agus 2011, agus mi fhìn rè an dà bhliadhna a dh'fhalbh. So, taing mhòr, a Mhàrtainn, a-rithist airson a bhith còmhla rium, còmhla rinn a-nochd, agus tha mi a' dèanamh fiughair mhòr ri do dhàn a chluinntinn agus bruidhinn orra. Agus carson nach tòisich thu fhèin a-nis le dàn bhuatsa? Glè mhath, ma-thà, agus bu thoil leam dìreach taing a thoirt dhut fhèin airson cothrom mar seo a thoirt dhomh, agus tha mi làn chinnteach gun robh oidhche gu math tlachdmhor gu bhith againn, agus tapadh leibhse, chan eil mi gur faicinn air an sgrìn agamsa sibhse a tha a-muigh an sin, tapadh leibh airson an ùine a dhèanamh a bhith còmhla rinn, 's dòcha seachnadh na Euros airson greiseag bheag airson bàrdachd a chluinntinn, 's tha mi an dòchas gun còrd ur cuid bàrdachd ribh. Ma-thà, tòisichidh mi leis a' chiad dàn ceart a sgrìobh mi riamh, agus 's ann air Eilean Chanaigh a chaidh a bhrosnachadh, agus ann an dòigh tha de cheangal ann eadar sin agus Fèill Chaluim Chille a tha dìreach air a bhith againn air an 9mh latha dhen mhìos o chionn. Bha mi ann fìor thoiseach mo chuid obrach aig Tobar an Dualchais, 1999, agus bha Hugh Cheape, fear a bha feadhainn agaibh gu math eòlach, a bha leis an Urras Nàiseanta aig an àm, bha sinn ann còmhla agus sheall e dhuinn Canaigh, nam measg tobraichean a thogadh ri linn Chaluim Chille, agus an uair sin aoigheachd anns an taigh mhòr, agus bha Mairead Fèitheach beò fhathast aig an àm, gu math beò aig an àm, fhuair sinn aoigheachd gu lèir bhuaipe. Agus fhuair mi cothrom cuideachd a dhol a-steach dhan leabharlann aig Iain Latha MacCaimbeul, 's a bhith ag èisteachd ri cuid de na clàraidhean a rinn e. Agus sheas dhà dhiubh sin a-mach, b' iad sin an fheadhainn aig Ruairidh Iain Bhàn, Ruairidh MacFhionghain, à Barraigh, agus aig a mhac, an Eòsag, Dòmhnall Eòsaph MacFhionghain, agus 's e sin a thug ormsa an dàn seo a sgrìobhadh, air an tug mi dìreach Canaigh. Canaigh. Is cinnteach gun do thadhail thu a-rithist, a Chaluim Bhinn, air seud nan eilean, gus òl à tobar do chinn naoimh. Beartaidh tu Ruairidh Iain Bhàn a' tarsainn le bheatha o bhlàr na h-eaglaise brice, is bu mhiann leat cuideachd na h-Eòsaig a' dìreadh gual ceòlmhor id lèibhe. Athair is mac a' gabhail na linntean an òrain, an cadal cofhurtail an seòmar nas fheàrr. Ach cha b' e laoich a chùm nad bhalbh an aoibhneach a rinn thu, 's a bheachd do thriall an taigh mhòir a-rithist a-nochd, ach beòthas treun na tè bige. Bhriste do chridhe ag èisteachd ri grèin Ghleann Dail, a' dannsa ro mheòirean siùbhlach, is dhùil do chom caomh nuair a chualas iomradh air Pittsburgh 's air Peigi Anndra. Do thobar an Canaigh, an Dùs, an Uibhist 's am Barraigh. Tapadh leibh. Taing mhòr, eireachdail, agus tha mi mothachail air na ceanglaichean a rinn iomradh eadar Uibhist agus sgeulachd Chaluim Chille agus Tasglann anns a' Chanaigh, agus tha mi mothachail cuideachd gur e sin a' chiad pìos, a' chiad dàn a sgrìobh thu, tha mi a' smaoineachadh gun do nochd e san leabhar agad Dannsaidh Mi le Dallas. Agus dè ghluais gus an dàn seo a sgrìobhadh sa chiad dol a-mach? Uill, chan eil fhios agam, tha mi a' smaoineachadh gun robh mi a' tighinn gu ìre far an robh mi ag iarraidh bàrdachd a sgrìobhadh, bha mi às dèidh rosg a sgrìobhadh, agus bha mi a' tighinn gu ìre, tha mi cinnteach gur e Eòsag air an nochd a' chiad duine a cluinneadh, bha mi a' faireachdainn rudeigin annam, ged nach robh mi air cuspair a lorg aig an àm sin, agus bha a' chiad uair ann an Canaigh 'S e eilean air leth a th' ann, bha mi dìreach, bha mi air mo bheò-ghlacadh leis a h-uile sìon a bh' ann agus, yeah. So bha farpais, feumaidh adhbhar no ceann-uidhe, bha farpais gu bhith ann cuideachd, so bha mi ag ràdh, well, tha adhbhar ann feuchainn, chì mi dè thig às. So, sin rud a bha sin. Agus gluasad a-nis chun a' chiad dàn agadsa, Sandy, agus a-rithist, well, 's e athair is mac a bha san dàn seo, 's e seo athair is nighean agus nas pearsanta, thu fhèin 's t' athair. An innis thu dhuinn beagan mu dheidhinn an dàn a sgrìobh thu mu dheidhinn 's dè ghluais e? Seadh. Well, bidh an dàn seo a' nochdadh san dàrna cruinneachadh agam, An Seachdamh Tonn, a bhios ann an clò bho dheireadh na mìosa, ach sgrìobh mi e o chionn 5 bliadhna aig àm referendum mu Eòrpa, agus bha mi gu math mothachail, well, 's ann às a' Chuimrigh, à Alba agus cuideachd às Èirinn a bha mo shinnsirean, agus rugadh m' athair ann an Corcaigh, is bha sin a' ciallachadh gun cùm mise ceangal le Eòrpa tron cead-siubhail Èireannach a bharrachd air cead-siubhail Breatannach, agus bha sin prìseil dhòmhsa. So, bha mi a' faireachdainn tabhartas is buidheachas a bharrachd dom athair, agus sgrìobh mi an dàn seo, a' coimhead air na diofar taobhan eadar-nàiseanta, agus gu cinnteach air ais air m' athair fhìn. Ur tabhartas mòr. Gabhaibh buidheachas mòr, ach a' chòir, air ur tìodhlacadh às ùr. Thug sibhse dhomh còir air ur tabhartas prìseil fiù 's. Ur coibhneas, ur ceòl, ur foighidinn, oirmmse is tlùs. Rugadh an Corcaigh sibh òg, mac na h-Èireann bha sibhse bho thùs. Tha ur cuideachd gam dhìth, nach do cheadaich ur tìde ro ghann, ach mo làmh-sa tha sìnt' thugaibh, athair, tha a' chrìch nam beò thall. Is nighean na h-Eòrpa mi, 's mo thaing dhuibh is gaol gun do gheall ur breith dhomh gun chrìch, cead-siubhail fad is farsaing air triall. Thig ar coille mun cuairt, a' tionndadh bho fhuachd gu blàths. Tha ur muinntir seo buan nam anam 's an Èirinn na fàilt'. Sgèith Mac Taill às an uaigh, toirt fios gur sibh cuide rium fhathast. Le chèile a-rithist ùr, athair 's nighean co-roinnt an tàmh. Agus bidh thu 's dòcha a' mothachadh gu bheil an treas rann a' togail air an òran Thèid a' Choille mun cuairt leis a' Chlàrsair Dall, agus 's ann a Dh'Aoine Gnothaich a rinn mi sin, dh'fhaodar an t-òran, 's e dàn agus òran a th' anns an dàn seo, agus dh'fhaodar a sheinn air an àm seo. So, glè mhath, gu math tlachdmhor gu dearbh, gu math domhainn, agus faodaidh tu na faireachdainnean làidir mun t-athair, ach cuideachd tha mi a' smaoineachadh gu robh, le bhith ga cheangal leis an seann òran a tha sin aig àm nan clàrsairean, nuair a bha an uiread a' dol an Èirinn aig an àm cuideachd, gu robh mar gum biodh ceangal an dà dhùthaich còmhla aig an àm. Agus tha mi a' tuigsinn gun do sgrìobh thu seo bliadhnaichean mòra an dèidh do dh'athair bàsachadh, agus ann an dòigh, a bharrachd air iomadach tabhartas is iomadach tìodhlac a thug ar pàrantan dhuinn, 's dòcha, uill, 's dòcha gur e gnothach an referendum, tha mi cinnteach gun tug e, thug e cead-siubhail dhut anns an t-seagh fharsaing agus acras, 's dòcha, dhut airson a bhith a' siubhal, ach leis gur ann às Èirinn a bha e, 's e Eòrpach a bh' ann. Agus ma dh'fhaodte gur e sin a' rud, 's dòcha, taing a tha thu a' toirt dha fada nas anmoiche na bha, saoil thu na tha sin a' ciallachadh. Tha thu ceart, agus cuideachd bidh sinn a' faicinn barrachd ann beatha a phàrantan is a sinnsirean, fhad 's a tha sinn a' fàs, sinn fhèin a' fàs nas sine. Yeah. Agus, well, 's e tobar rudan ùra is seallaidhean ùra. Ach tha sinn an dithis againn air a bhith a' sgrìobhadh, well, tha sinn uile air a bhith a' sgrìobhadh agus ag obair rè bliadhna gu math duilich ann an Glaschu, agus tha fios agam gu bheil an dithis againn mar daoine eile air sgrìobhadh mu na rudan seo, agus can rinn beagan mu dheidhinn an ath dhàn agadsa agus beagan mìneachaidh 's dòcha air a' chuspair agad. Well, 's e thug mi air Pandemic Rugby, agus 's e thachair ach gun robh, bha mi fhìn 's an gille agam, bha e sa bhliadhna mu dheireadh sa sgoil, agus bha sinn air cur romhainn o chionn dà bhliadhna ron a sin ach gun rachamaid a choimhead air Alba a' cluich an aghaidh na Cuimrigh ann an Cardiff, Principality Stadium, 's gun cluinneamaid, 's gun laoidh nàiseanta na Cuimrigh ga seinn 's a h-uile sìon, agus chuir mise romham, gu fortanach ann an dòigh, gun rachainn ann seachdain mun tigeadh esan airson beagan eòlais a chur air a' Chuimrigh is bàrdachd, fhios agad, a bhrosnachadh. Agus thàinig e a-nall, fhios agad, aig deireadh na seachdain sin choinnich sinn ann an Cardiff, thàinig e a-nall, mar a tha fhios aig tòrr dhaoine, chaidh an geama a chur dheth aig a' mhionaid mu dheireadh, air sàillibh a' phandemic, ach, agus 's ann an uair sin a sgrìobh mi seo, gun fhios agam idir, I mean, bha seo uabhasach, uabhasach tràth ann an cùisean a thaobh Bhreatainn co-dhiù, bha fhios againn na bha a' tachairt anns an Eadailt is an àiteachan mar sin, ach sgrìobh mi seo mar gum biodh a' coimhead romham agus blas seòrsa de apocalyptic 's dòcha, tighinn air an rud. Agus 's dòcha, a' pandemic a bha seo, a bha a' tighinn oirnn gu clis, 's dòcha cur rudan eile ann an co-theacsa. So, Pandemic Rugby. An àite fàs frionasach mu thrim na sgiobalan, 's ann a' cunntais na mairbh a tha sinn. Seach a bhith a' ceangal sporain le cabhaig, 's ann a' cur mhasgaichean teann oirnn le cùram a tha sinn. Cha tig deur air ar beul bho fhlasgaichean searbha, 's na laoighean aoibhneach nan tuiream cianail, gun diù de ghineal ùr riaran Shasainn, sgath faoin gun dèarsa. Tha triùir nan laighe fuar fon fhaoileag. Cha diofar leotha tuilleadh cò breacan, cò treubh dha buin e, tha dìth mhòr bhreacain ann. 'S fhada sguir seo a bhith na gheam ùidheil, is luchd-amhairc sa mhòr-chuid sinn. Tha sàmhchair Chardiff nas cruaidhe na connachag nimheil na gaoithe, agus i sìor bhagairt, i sìor agairt, i mionnan chianda, pam na bha dhrochaidh rando, pam na bhith earraid rando. Carson nach do dh'èist sibh, carson idir nach do dh'èist sibh? Tha sin gu math cumhachdach. Ach cuideachd ann an dòigh beagan èibhinn, tha mi a' smaoineachadh gun robh thusa nas mothachaile na cuid mhòr dhuinn, dè bha romhainn, 's tusa nad dhotair, nad leughadh. Ach bha buaidh mhòr oirnn uile agus cuideachd tha mi a' smaoineachadh gun robh sinn uile fo eagal 's fo iomagain bho toiseach a' phandemic. Agus 's dòcha gu ìre fhathast. So, sgrìobh mi fhìn sreath dhàn air a' chuspair agus cuideachd pìos, well, car aotrom, ach nuair a mhothaich mi dè seòrsa saorsa a bha sinn gu bhith chall, bha saorsa gu math cudromach dhuinn ann an dòighean diofraichte, agus tha na daoine uile air dèiligeadh air dòighean diofraichte leis a' bhagairt call seo, saorsa a bh' ann. Agus tha mi fhìn an-còmhnaidh air a bhith a' snàmh, saor-snàmh. Ach bha sin cudromach dhòmhsa agus sgrìobh mi dàn goirid mu shaor-snàmh, a bhios a' nochdadh cuideachd sa chruinneachadh ùr aig Comann Seachd Tonn. Agus chuir mo phiuthar fhèin fonn snog air an dàn seo, tha cuid de na dàin agam, suas gu dusan dhiubh, cuideachd nan òrain, agus seo fear dhiubh, agus cha seinn mi ach dìreach leughaidh mi a-mach agus 's dòcha sa chànan eile cuideachd leis gur e dàn goirid a th' ann. Saor-snàmh. Bheil làithean fionnar tràth an earraich, oiteag 's fras, geadhach, tha an gairmeasg mar-thà gam tharraing gus plumadh sìos. Air cuairt ri taobh na h-aibhne, cluinn an taomadh bùrn gun tàmh. Thig a' chuireadh is a thabhann, 's fheudar dhomh snàmh. Bheir aisling chreutair uisge dhòmhsa beannachd phrìseil a' ghaoir. 'S e sogan-snàimh buidseach don anam shaor. Fad thall air àm no àite, is sin mo dhearbh bhrìgh, saor-shnàmh aig fois san nàdar, mo shaorsa fhìn. And in English, just a little brief sideswipe into the other language, Wild Swimming. The sunny spring still keen and chill with flowers, breezes, squalls. Its waters will be fresh, yet still the river calls. I start to haunt the river's shore, to hear it purl and plash. The year's first dip can wait no more, and in I splash. The floating drift of river lifts my heart with its allure, and open water's greatest gifts. Feel whole, feel pure. In time and space suspended, most deeply, simply me, wild swimming as my soul intended, I'm truly free. Glè mhath, bha sin gu math snog, gu math. Gu math tlachdmhor gu dearbh fhèin, agus an saorsa, tha mi a' smaoineachadh gu bheil an saorsa a tha an cois a bhith a' snàmh a' tighinn roimhe, agus gu bheil rathad agad, mar gum biodh, 's dòcha, teicheadh bhon a h-uile sìon a tha mu, teicheadh bho innealan, teicheadh bhon an dùil a tha seo a tha air a bhith bruthadh oirnn 's gar cuingealachadh, tha mi a' smaoineachadh gu bheil cuingealachadh mòr ann. Is tha mi cinnteach, well, tha sin tarsainn anns an dàn gun robh e a' faighinn saorsa bho bhith a' snàmh 's a' falbh an sin. Tha tòrr dhaoine air a bhith a' dèanamh saor-shnàmh. Tha tòrr air tòiseachadh. Bha mise an-còmhnaidh a' dèanamh saor-shnàmh agus tha tòrr a bharrachd air tòiseachadh. Ach tha sin, well, cha robh e comasach dhuinn siubhal rè na bliadhna seo chaidh, ach tha sinne, an dithis againn co-dhiù, air sgrìobhadh mu shiubhal agus sgrìobhadh mu chuspairean eadar-nàiseanta, eadar-chultarail, eadar-litearrail, agus tha mi a' smaointinn gu bheil thu gu bhith a' leughadh rudeigin eadar-nàiseanta dhuinne an-dràsta. Tha mi a' smaointinn. Yeah, seo agad e. So, a bharrachd air a bhith, tha mi air a bhith ag obair air Cruinneachadh, tha mi a-nis ag ìre car an-fhadachd, dàin air am brosnachadh leis an dà chuid, Catalonia agus a' Chuimrigh. Agus seo fear à Catalonia, agus dìreach, tha mi cinnteach, thug orm seo a sgrìobhadh dìreach latha teth, agus bha na dathan cho soilleir, agus ann an dòigh seòrsa de, mar a tha an teas sin a' toirt ort fhèin a bhith a' faireachdainn, agus seòrsa de saoghal a tha an teas a' cruthachadh, bha mi a' faireachdainn gun robh na ceud fathann, na senses, mar gum biodh, a' dol an lùib a chèile, is aig na crìochan eatarra, mar gum biodh, a' teannadh ri falbh. So seo rud air an robh mi ag amas an seo. Dathan Chatalonia. 'S e an dearg, purpaidh, buidhe, uaine, a tha cho fìor làthair is suaicheanta ann an solas an latha seo. Am fàileadh ri fhaireachdainn san dàrchair bhalbh gun ghaoith, mar gum biodh dath fhèin fàileadh no sealladh sgairteil fuaim. 'S cò chanas nach iad? Cò dhealbh nach cuala Dalí gu leòr dhen a chuir e sna dealbhan do bheòil? Cò rachadh às àiche nach do bhlais Gaudí air La Sagrada Familia fad bhliadhnaichean a shaothrach? Ceud fathann ri mealladh no mòran ma-thà, agus ceart is ceàrr na gluicean teanna eatarra, nach gabh cluinntinn le bruis, nach leugh do shùil air iuchraichean a' phiàna. Agus thèid mi sin dhuibh anns a' Bheurla cuideachd. The colours of Catalonia. It is the red, purple, yellow, green that are so present and vivid in today's light, their smell perceptible in the muted, windless silence, as if colour itself were smell, or a startling sound, sight. Who's to say they aren't? Who would bet that Dalí didn't hear much of what emerged in his most lively works? Who could deny that Gaudí did not taste the Sagrada Familia through the long years of his toil? Senses so playfully exchangeable, and right and wrong, the rigid fools caught between them, that can't be heard with a brush, that the eye cannot see from the keys of a piano. Tha sin a' còrdadh rium gu mòr, feumaidh mi ràdh. Agus bha mise a' smaoineachadh nuair a leugh mi an dàn seo agad a' chiad turas, smaoinich mi, uill, 's ann mu dheidhinn Catalunya agus na dathan cho brèagha is cho beothail a tha thu a' sgrìobhadh, ach cuideachd mu dheidhinn synesthesia agus measgachadh de cheud fathann agus an can thu beagan a bharrachd mu dheidhinn seo? Bha sin gu math tarraingeach dhòmhsa. Uill, 's e sin a bha mi, ach synesthesia buileach nam inntinn a bha mi a' sgrìobhadh mu dheidhinn, ach tha mi a' tuigsinn an rud a th' agad, bha mi dìreach a' feuchainn ri ràdh nach robh cus dealachaidh ann eadar na ceud fathann, ach, well, ceart, I mean, tha daoine ann, is tha percentage, well, 1 tro 100% de dhaoine air a chanas tu, well, can, mar eisimpleir, a chanas tu dad dhiubh, cluinnidh iad rud. No air a chanas tu ainm gun tig fàileadh thuca air choreigin, agus tha cunbhalach na rudan a bhios a' dol às, tha cuid aca, 's e dìreach, 's e pàirt den, dìreach dhen a' bheatha, agus do chuid eile, 's e trioblaid a th' ann. Chan eil fhios agam, bu chòir dhomh beagan rannsachadh a dhèanamh co-dhiù, tha synesthesia an-dràsta cumanta le luchd-ealain, peantairean is mar sin, ach chan eil fhios agam. 'S dòcha na b' fheàrr cuideachd. Well, cuiridh e brath, feumaidh mi tuilleadh rannsachadh a dhèanamh. Agus tha thu fhèin a' dol a-null thairis cuideachd a-nis, ach, agus 's ann dhan Ghrèig gu eilean Crete, agus gu fìor sheann bhaile air a bheil Knossos. Innis dhuinn mu dheidhinn Knossos, agus an ceangal eadar Knossos agus na diathan Greugeach 's mar sin. Uill, dh'ionnsaich mi cànain aig an oilthigh, Gearmailtis agus Seann Ghreugais. Agus tha Grèig uabhasach dlùth nam chridhe. Agus thadhail mi air lùchairt Knossos air eilean Crete uair, agus tha seòmar a' phailm anns an lùchairt le dealbhan pailm air na ballaichean. Agus le tuiteamas bha dealbhan gobhlain-gaoithe, chelidonia sa Ghreugais, air na ballaichean. Agus mhothaich mi gun robh net gobhlain-gaoithe san dearbh seòmar, agus gun robh na gobhlain-gaoithe a' toirt biadh do na h-iseanan. So, 's e dìreach tuiteamas do-chreidsinneach a bh' ann le 30 linntean, na gobhlain-gaoithe a bhios a' cumail beò air sgèith, uile gu lèir, fhathast ann. So, eachdraidh agus an àm againne agus an àm ri teachd, seòrsa leantalachd leis na gobhlain-gaoithe agus samhla uabhasach àlainn nam inntinn a thàinig às. So sgrìobh mi pìos mu dheidhinn na gobhlain-gaoithe a neadachadh san lùchairt Knossos ri còrr is 30 linn. Chelidonia, gobhlain-gaoithe. Thill iad dhan dearbh net far an do dh'fhuirich iad an-uiridh, fo sgibheil seòmar a' phailm ann an lùchairt Knossos, far an deach an ìomhaigh fhèin a pheantadh air na ballachan o chionn 30 linn, a dh'iarraidh dhan Athair gu ruigeadh Aphrodite, 's iad spiorad shaorsa, thaitneach is naomh dhi. Chelidonia buan-bheò, air sgèith astar far a tuigse is gu sìor, mar a bha, mar a tha, is mar a bhios. Glè mhath. Tapadh leatsa. Chòrd Chelidonia bhuan-bheò air sgèith astar far ar tuigse is gu sìor. Ò, taing mhòr. Chòrd sin gu mòr. Bha mi, mar gum biodh, a' faicinn an ìomhaigh, mar gum biodh, chan e a-mhàin gur e gobhlain-gaoithe a bhios a' sìor sgiotalaich a thill, ach gur e na dearbh eòin a thill. Agus a' dèanamh sgèith, fhios agad, thar na linntean, fad, fhios agad, fad na bliadhnaichean mòra mar sin, gun stad. Agus gun robh saorsa aca sin a dhèanamh. Is gu ìre, mar gum biodh, a' faicinn, chan fhaca mi riamh na dealbhan an sin, ach ann an dòigh bha, mar seòrsa de dh'ìomhaigh nam inntinn gun robh na h-eòin mar gum biodh a' tilleadh cha mhòr ga lorg fhèin, no lorg am faileasan fhèin air a' bhalla? Uill, bidh na trùthan a' tilleadh don dearbh àite bho Afraga a Deas, chun dearbh chraobh, no dearbh pìos fearainn ann an Uibhist. Ciamar a tha fios acasan? Cò aig tha fios? 'S e mìorbhail a th' ann, agus 's dòcha gu bheil leithid mìorbhail a' dol leis na gaoileann-gaoithe sa Ghàidhlig. Tha leantalachd na beatha, leantalachd sìorraidh na beatha sa dùthaich. Agus gairm às an eachdraidh ann an dòigh. Yeah. Agus Aphrodite, ban-dia gaoil, saorsa, ban-dia gaoil agus ban-dia saorsa cuideachd. Yeah. So, agus samhla saorsa a tha anns na gaoileann-gaoithe. Yeah. So, gluasad 's dòcha bho seann chànan, well, seann Ghreugais, chuir seann Ghreugais a bhàs, ach tha Nua-Ghreugais fhathast beò gu dearbh, ach gu cànan eile a tha fo chunnart, agus 's e ar cànan fhìn, a' Ghàidhlig, agus tha mi a' smaoineachadh gun do sgrìobh thu rudeigin gu math trom-chùiseach, trom-chùramach, mu staing na cànain, ann an uiridh a sgrìobh thu e, tha mi a' smaoineachadh. An can thu beagan a bharrachd dhuinn mu dheidhinn? Uill, aon de na rudan mòra a tha mi a' smaointinn a-nochd, ged nach, chan eil fhios agam an robh e na naidheachd mhòr mhòr do dhuine sam bith a tha air a bhith beò o chionn, fhios agad, beagan bhliadhnaichean 's a bhith a' siubhal a-nuas 's a-nall no a bhith a' fuireach anns na h-eileanan. Ann am meadhan a' ghlasaidh, ann am meadhan a' phandemic, nochd an droch naidheachd a bha seo, well, dearg co-dhiù air an droch naidheachd gun robh a' Ghàidhlig ag uchd a bàis anns na h-àiteachan as treasaich far a bheil daoine ga bruidhinn fhathast gu nàdarra. Agus 's iomadh beachd a chaidh a chur air aghaidh mu dheidhinn sin. Agus tha mi a' smaointinn gun tug e buaidh mhòr ormsa a chionn 's mar an t-àm aig an tàinig e, fhios agad, àm a' ghlasaidh. Tha mi cinnteach gun tug e buaidh mhòr cuideachd do dhaoine a tha a' fuireach an sin cuideachd. Is mi an t-àm a b' fheàrr leithid de naidheachd innse, agus cuideachd gun 's dòcha, agus na structaran ri lorg airson feuchainn ri freagairt fhaighinn. Co-dhiù, tha mi toilichte faicinn gu bheil rudan a' gluasad. Tha mi an dòchas gu bheil, agus misneachd aig daoine, agus tha mi an dòchas gun tig toradh às a' mhisneachd sin. Ach seo na thàinig thugamsa. Staing na cànain. Canar gur ann air na glùinean a tha a' Ghàidhlig far am banal is beòlach na beatha brìoghmhor uair a beuc. Agus de chridhe cuid a tha ag ùrnaigh leatha, gnìomhaich suathadh nan tilleadh leithid Mhaighstir Ailein, 's gun trialladh e air diallaid eadar Rubha Rònais is Ceann Bharraigh. Oir is cinnteach, cinnteach gun tuiteadh gach aon fo gheasabh an naivete bheannaichte 's a ghoill air beul-aithris beartach na dùthcha. No gun canadh leadaidhean suairce na h-eaglaise saoire gur ann nan làmhan-san a bha foghlam ceart a chur air glagain nam mìltean, 's bu chuma leotha Achd 72. Bha an dòighean sònraichte iomchaidh fhèin aca, thank you very much. No nan gairmeadh Mac 'ic Ailein, MacNèill, MacLeòid 's an Dòmhnallach coinneamh air an aon aiseag, ma bha tè a' seòladh. 'S ma do ghabh iad an chicken curry, an tì fiù 's, gun robh iad air an claidheamhan a chàradh air a' bhòrd 's air bobhlaich àrda a gcinn còmhla, fòghnaidh na dh'fhòghnas, sin agaibh e. No gum faiceadh Lady Cathcart 's MacMhathain nan seasamh air gach cidhe brònach, a' draghadh air ais le fallas a gruaidh, bàidh is dòchas, agus le tagsa bhuint mhòr mhòr, an iomadh soitheach 's an liuthad latha a dh'fhalbh orra gun toil. No gum falbhadh na faileasan fòirneisteach aig claisean Chùil Lodair, trainnseachan na h-Eòrpa, is sìor-thoil television san saoghal sanntach gum buin e. No gur ann an Catalonia a bha luchd nam madadh, a-nis againn sa Chuimrigh, co-dhiù sa cheann a tuath. 'S nach do dh'eug an fheadhainn mhath mhath a bh' ann cho tràth, an gàrradh loinneil Gàidhealach a' goid nan clachan, ulpagan ga guidhe. Seadh, bu shuathach sin uile do chridhe cuid, is cuideam an aithreachais a' diùltadh tomhais. Ged a bu rud eile a bhiodh na shochair do chuid eile ri taobh. Cagar èibhinn 's a' dol seachad, 's dòcha. No gun stad mac Sheanaidh Fhionnlaigh a chousin air an t-sràid leis a' cheist èiginneach, dè do chorradh ann? no gun tog màthair ùr an uighean, thoir thusa dhaibh ainmean is sloinneadh, an fhuil gun tiormachadh fhathast, 's a cìochan gu sprèidh, 's gun stop i am beul acrach sin gun dàil, airson a cràdh fhèin, a sàr-ghoirteas fhèin a leasachadh le luaidh mo chridhe, o luaidh is miotal mo chridhe. Taing mhòr, a Mhàrtainn. 'S e dàn cudromach a th' ann agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil e uabhasach math gu bheil thu air meòrachadh air a' phìos rannsachaidh cudromach ach trom-chùiseach a thàinig a-mach an-uiridh agus 's e gairm eile dhuinn uile mun chànan againn fhìn agus 's dòcha dè mu dheidhinn meòrachadh eadarainn beagan air gu bheil an dithis againn air a bhith nar Bàrd a' Chomainn agus mise cho fortanach, feumaidh mi ràdh, an urram seo fhaighinn agus tha mi air a bhith car trang ri bhith na dh'fhalbh leis na dleastanasan seo ach le tlachd cho mòr 's a ghabhas agus dè do bheachd-sa, coimhead air ais, 's e 10 bliadhna air ais on a leig thu dhìot an dreuchd seo. Dè do smuaintean air ais air a bhith nad Bhàrd a' Chomainn agus ciamar a tha an duais seo a' tighinn air adhart? Well, 's e urram mòr a bh' ann, agus bha e dha na trì bliadhnaichean aig an àm, tha dùil agam ris, agus 's e rud uabhasach fhèin laghach a bh' ann nuair a chaidh mo thaghadh airson sin, 's tha thu a' smaointinn air na daoine a chaidh romhad. Agus thug e brosnachadh gus bàrdachd a sgrìobhadh. Tha mi a' smaointinn gun gnothaichean a' tighinn air adhart a thaobh na cothroman a dh'fhaodas a bhith ann, 's tha mi a' faicinn thu fhèin air a bhith a' dèanamh fo sgèith, 's aig an urram a tha sin, eadar commissions 's a h-uile sìon eile mar sin. Sgoinneil, ciamar a thug thu iad sin gu bith, no robh thu a' dol far an robh daoine, no daoine a' tighinn far an robh thusa, no beagan dhen an dà chuid? Uill, mar a thuirt thu fhèin, tha mise gu math mothachail air na bàird cho mìorbhaileach a chaidh romhainn. Ach 's e bliadhna gu math sònraichte a tha air a bhith agam. Bha planaichean airson tachartasan, fèisean litreachais eile, plana loma-làn, prògram loma-làn son an-uiridh. Ach thuit a h-uile rud ri chèile a thaobh tachartasan beò is a dh'fhaodadh, mar a tha fios agad. So, bha againn ri ath-smaoineachadh agus dìreach rudan air-loidhne a chur air dòigh agus nach mise fortanach gu bheil leithid tachartasan mar a-nochd fhèin, còmhla riutsa, a Mhàrtainn, comasach. So tha mi air a bhith an sàs ann an sreath leithid thachartasan agus bidh dà no trì eile mus leig mi fhìn an dreuchd dhìom san Dàmhair. Ach mar a tha thu fhèin, tha mi air a bhith gu math trang leis a bhith a' sgrìobhadh an ath chruinneachadh bàrdachd agam a thig a-mach am mìos seo fhèin. So, dh'fheuch mi seòrsa buaidh a dhèanamh às an àm ghlasaidh agus dìreach sgrìobhadh. Ach cuideachd sgrìobh mi, mar eisimpleir, colbh mìosail son a' chomainn agus rudan eile a tha fhathast comasach air astar no air-loidhne, agus tha againn uile ri bhith cruthachail san àm, so. 'S tha an gnothach seo Zoom, tha mi cinnteach, 's a bhith a' dèanamh rudan air-loidhne, tha cothroman fosgladh. Tha, gu dearbh, gu dearbh. Chan eil, ann an dòigh leis nach leig thu leas a bhith a' siubhal gun a h-uile h-àite, faodaidh tu 's dòcha pàirt a ghabhail ann an cuirmean 's ann an rudan a tha a' tachairt fad air falbh, rud nach biodh air a bhith comasach. Sin agad e. Glainne leth-làn an àite leth-fhalamh. Agus, seo, uill, gu dearbh fhèin. Agus a thaobh an t-àm seo agus a' ghlasadh agus mar a bha e air sùil, an d' fhuair thu furasta a bhith a' sgrìobhadh? Uill, 's e obair aonaranach a th' ann, nach eil? Leis sin, uill, bha tòrr fois is ùine gun, you know, interruptions eile fad na h-ùine. So, bha mi còrdte gu leòr, às dèidh dhomh faighinn seachad air a' bhriseadh-dùil gun tuit a' phrògram thachartasan ri chèile. A bha can mìos no dhà. Ach às dèidh seo, bha mi còrdte gu leòr dìreach bhith a' sgrìobhadh agus coimhead air adhart ri an ath leabhar agam fhaicinn ann an clò. Agus 's e Seachdamh Tonn ainm an leabhair, agus bha mi a' leughadh às an ro-ràdh a rinn Ailean Caimbeul mu dheidhinn an t-seachdamh tonn a tha seo, feumaidh mi ràdh nach robh mi riamh air cluinntinn mu dheidhinn an dearbh rud. An inns thu dhuinn beagan mu dheidhinn, mar gum biodh, an seachdamh tonn fhèin? Seadh, uill, dìreach gu goirid, mus gluais sinn air adhart gu dàn eile bhuatsa cuideachd. Ach mise an seachdamh bana-bhàrd a còrr is linn, uill, rè linn, cha robh ach seachdnar againn mar bhana-bhàrd. Agus, uill, thug mi seo fo m' aire agus smaoinich mi gu bheil misneachd son bhana-bhàrd gu math cudromach agus 's dòcha gun robh barrachd na dìreach seachdnar airidh rè linn, agus iomadach adhbhar carson nach do chuir iad a-steach, no carson nach d' fhuair iad an duais, ach bha mi dìreach airson rudeigin a sgrìobhadh mu dheidhinn, agus bidh iad ag ràdh, bidh daoine ag ràdh gu bheil an seachdamh tonn nas treasa. Chan eil mi a' ciallachadh idir gu bheil mi fhìn nas àirde no nas treasa na iomadach bàrd no bana-bhàrd eile, ach smaoinich gur e seòrsa samhla snog son na bana-bhàird eile a bhrosnachadh. So sin a bha mi a' ciallachadh leis an tiotal seo, agus Glè mhath, glè mhath. 'S e samhla gu math iomchaidh a th' ann. Cha robh mi riamh air a leithid a chluinntinn. Right, gu math inntinneach. Nist, an ath dhàn agad, Cò Luath 's a Chunna Mi an Tiotal, mar gum biodh, thàinig dàn eile a-staigh nam inntinn, agus nuair a bhios mi sin, cuiridh mi purpaidh orm, an dàn aig Jenny Joseph, a sgrìobh e nuair a bha i òg. So bha sin mar, bha thu a' dèanamh, bha thu a' toirt iomradh air choreigin air an dàn sin nad dhàn, ach mìnich dhuinn beagan a bharrachd mu dheidhinn. Uill, 's e, do dhàn. Uill, mar a thuirt thu, sgrìobh Jenny Joseph an dàn aice nuair a bha i gu math òg, ach cha deach fhoillseachadh gus an robh i gu math sean. Agus tha mise beagan nas sine na bha i fhèin. Agus mothachail leis an ùine nuair a tha sinn a' fàs nas sine, tha sinn nas cofhurtaile leinn fhèin, cur barrachd earbsa annainn fhèin, agus gun a bhith cho deònach gèilleadh ri òrdain no dùil aig daoine eile agus fàs beagan, seadh, defiant. So, 's ann an spiorad bòrach, tha fàs beagan nas sine agus beagan nas saoire cuideachd a sgrìobh mi am pìos. Ach 's e pìos eirmseach agus pìos fealla-dhà a th' ann, bha mi cuideachd mothachail air na trioblaidean a fhuair tòrr bhòranaich le dath fhailt rè àm glasaidh. So, sin agad e, Rabhadh. Nuair a bhios mi sean. An aire dhuibh, nuair a bhios mi sean, nam chaillich is nam sheana-bhean, gur purpaidh mo dhreasa, 's mi fhìn fàs nas treasa, 's mi umhala, nuair a bhios mi sean. Cuiridh mi orm ad dhearg, is diùltaidh mi nàire no fearg bho chàch, bidh mi coma, mu strì dhathan dona, nuair a bhios mi buileach air searg. Chan èist mi ri comhairle no beachd, guidheam gun ruith mi à smachd. Leis an tìde a' fàs nas giorra, dh'iarrainn súgradh is mire nam chuimhne san làithean ri teachd. Òlaidh mi pailt uisge-beatha, is cus brandy, nach mise coma dheth. Bidh mi aost', bidh mi liath, a' fàs preasach is miath, ag ithe isbeanan, ìm is soufflé. 'S ged a dh'fhàsas mi aost' mean air mhean, leanaidh mi fhathast an deagh ghean. Le mo chuid fealla-dhà, ro chiaradh mo latha, dreasa purpaidh 's ad dhearg orm, 's mi sean. Glè mhath, glè mhath ma-thà. Yeah, 's e, bidh na h-isbeanan, ìm is soufflé, an ann an aon truinnsear a bhios iad? Carson nach bi? Math fhèin, math fhèin. Dè na thogras tu, 's mi a' smaoineachadh gu bheil, tha eirmseachd ann, tha aotrom ann, tha puing làidir ann cuideachd, tha sinn car an dòchas gun ruig sinn ìre air choreigin, bidh cuid de dhaoine ga ruighinn gu math nas òige na feadhainn eile, ann an dòigh far a bheil iad, cinnteach gu leòr asta fhèin, gus Sin agad fhèin. Eòlach orra fhèin, 's a ràdh, ok, seo mi, chan e nach eil mi deònach leasachadh, ach seo na rudan a tha prionnsabalach dhòmhsa, agus tha mi a' dol a dh'fheuchainn le mo chuid, na rudan a tha prionnsabalach dhòmhsa a leantainn ma thèid agam air sin a dhèanamh. Seo sin neo-eisimeileachd pearsanta. Yeah, yeah, yeah. Ach, furasta gu leòr gus am bi deugairean agad. Agus bha sinn a' bruidhinn na bu tràithe mu dheidhinn siubhal agus cànain 's dùthchannan eile, agus tha an dithis againn, mas math mo thuigse, air a bhith ag ionnsachadh na Cuimris agus siubhal do Chuimrigh, agus tha mi a' smaoineachadh gun do sgrìobh thu dàn no dhà cuideachd mu dheidhinn, so nach can thu barrachd rinn mu dheidhinn? Yeah, so, I mean, sgrìobh mi dealan, is an t-seachdain a bha sin, so chùm mi romham gur e seachdain bàrdachd a bhiodh ann, agus ged a bha mi a' siubhal eadar Llandudno agus Cardiff tro Gwynedd agus àiteachan mar sin, ach gur ann a Dhùn nan Gnothach airson bàrdachd a sgrìobhadh a bha mi ann, is bha mi gu math caran teann leam fhìn a thaobh sin, agus thàinig tòrr às, pàirt dheth a bhios a' nochdadh anns a' chruinneachadh, agus chòrd e rium a bhith anns an dùthaich, 's e glè, glè bheag de dh'eòlas a bh' agam air an dùthaich, mun deach mi ann, no air na daoine, 's thachair mi ri deagh dhaoine, Carys nam measg, agus 's e dàn car sìmplidh a tha seo, ach tha mi a' smaointinn gu bheil e seòrsa sealltainn, seòrsa tachartas beag a dh'fhaodas, na rudan beaga a dh'fhaodas tachairt ann an latha, ach a nì diofar, a nì diofar. Agus 's e sin, bha dè bha seo, Carys, bha i air mo chùlaibh sa bhus, a' tighinn eadar Blaenau agus am baile far an d' fhuair mi, chan e Nefyn a bh' ann, ach baile eile às an d' fhuair mi am bus gu Nefyn. Agus bha mi airson faighinn a-mach mu dheidhinn, fiosrachadh mu dheidhinn an trèan, agus ruigeadh an taobh aig, agus bha mi ag ràdh, cuin a tha am bus a seo a' falbh, 's thuirt ise, 's i thuirt sa mhionaid, thuirt i, "You can leave your bags here, I'll look after your bags. So don't worry if you want to go." Okay. So mu dheidhinn sin a tha Carys is mo bhagaichean. Coimheadaidh Carys às dèidh mo bhagaichean, oir 's ann air an aon bhus a thèid sinn. 'S ann air an aon bhus cuideachd a thàinig sinn, ged nach do bhruidhinn sinn. Ach coimheadaidh Carys às dèidh mo bhagaichean, cead-siubhail, tiogaidean a' gheama, ma leigeas mi leatha, ma thilleas mi a-rithist an taigh beag, is fiosrachadh mo thrèana. Falbhaidh ar bus an ceann 8 mionaidean. Bheir e leis Carys an uair sin. Coimheadaidh Carys às dèidh mo bhagaichean, iad sin uile, m' aodach gu lèir 's mo leabhraichean, 's an gleoc mar-thà air gluasad. Cha bhi mise ach an-seo, canaidh Carys gu sìtheil socair, a choimhead às dèidh mo thrì bagaichean. Bheil cupa cofaidh saoil a-nis ri fhaotainn, ma ruitheas mi, ma choimheadas Carys às dèidh nam bagaichean, dìreach mar a gheall i. Leam fhìn a tha mi san dùthaich seo, is dùil aig Carys, is dùil aig Carys ri earbsa. Earbsa trì bagaichean strainnseir a' dol air an aon bhus gu Nefyn, a thàinig à Blaenau leatha, ris nach do bhruidhinn i, 's nach bruidhinn, a h-uile seans, ma gheibh i cuideigin nas fheàrr, no cuideigin nas motha, air a bheil i eòlach. So, yeah. A bheil thu airson seo a leughadh cuideachd sa Bheurla? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil beagan ùine againn. Cha tug mi leam, chan eil a' Bheurla agam. Well, na gabh dragh. Tha i sa chidsin, fàgaidh mi sin ann. Tha mi a' smaoineachadh gun robh an earbsa a chuir thu ann an Carys math gu leòr, ceart gu leòr. Aye, aye, laghach. Aye, gu math, aye, gu math, laghach. 'S thachair i ri cuideigin air a' bhus, a' faighinn dhi, is bhruidhinn i rithe, is bhruidhinn i rithe, mar a shaoileadh tu. Cha robh mòran naidheachd agamsa dhi. Agus ciamar a tha do chuid Cuimris a' tighinn air adhart? Well, tha i a' tighinn air adhart, bha mi, dìreach, agus dh'fhàg mi ro anmoch, mar a bhios, aon trì no ceithir sheachdainean mun deach mi a-null, sheall mi air a' chùrsa mar seo, bha mi son an rud ceart fhaighinn, Say Something in Welsh. Agus 's e th' ann ach, tha thu fhèin air a bhith ga dhèanamh cuideachd, mar a tha fhios agad, tha thu a' faighinn leasain a tha maireachdainn leotha an uair a tha air a chlàradh. Agus 's e tòrr ris, ath-thairis a th' ann. Saoilidh mi gu bheil e car coltach ris an rud Wlpan, ged nach robh mi an sàs ann an Wlpan. So, a h-uile seachdain, bha mi ga fhaighinn fad bliadhna agus chrìochnaich mi an dà ìre air an 50mh seachdain 's a dhà. So, chùm mi ris an seachdain air an t-seachdain fad bliadhna, is tha mi a-nis air ìre a trì, chan eil mi buileach, chan eil iad sin a' tighinn a rèir na seachdainean cho teann, so chan eil mise cho teann a bharrachd. Tha mi a' cumail orm. Tha e a' còrdadh, tha e a' còrdadh rium. 'S e glè bheag de leughadh is sgrìobhadh a tha mi a' dèanamh, 's ann air a' chluais a tha. Sin. Tha sin a' còrdadh rium, ach thig mi gu ìre eile. Chaidh thusa air cùrsa. Rinn mi cùrsa. Cùrsa no dhà. Cùrsaichean aig Oilthigh Bangor air astar, a' cuideachd aig Nant Gwrtheyrn, 's e ionad cànain, beagan coltach ri Sabhal Mòr Ostaig airson na Gàidhlig. Agus tha mi dìreach air deuchainn a dhèanamh aig ìre meadhanach, so tighinn air adhart, ceum air cheum. Glè mhath, glè mhath. Mar a tha fios agad, tha mi gu math dèidheil air bàrdachd le cruthan foirmeil, sin ag ràdh le ruitheam is meadrachd. Gu ìre, air sgàth 's gu bheil mi dèidheil air òran a dhèanamh à dàn agus cuideachd eadar-theangachadh gu cànan eile, agus leis sin, ma tha thu airson an dearbh fhonn a chleachdadh, bidh eadar-theangachadh le ruitheam is rannachadh a dhìth, agus 's e dùbhlan car toinnte ach uabhasach tarraingeach dhòmhsa a th' ann, agus nuair a bha mi air tòiseachadh ri Cuimris ionnsachadh, chuala mi òran uabhasach snog, seann òran, Daibhidh a' Charraig Uain, sin Daibhidh na Creige Gile, no David of the White Rock. Agus smaoinich mi, well, bhiodh e snog eadar-theangachadh, tionndadh gu Gàidhlig a chur air no feuchainn ri sin a dhèanamh, agus ma cheadaicheas sibh, feuchaidh mi, rud a nì mi, cha leugh mi sa Bheurla e, ach leughaidh mi, no seinnidh mi 's dòcha, sa Chuimris e, agus às dèidh sin, gus am faigh sinn faireachdainn na ruitheaman a th' ann, agus às dèidh seo an tionndadh gu Gàidhlig a rinn mi. Càireach mo Dhaibhidh fon eilean imi, cè sibh chun marú ri tòn an oidhche? Còmhdach fon mhuileann gràdh dant, diùthach bean dìth-bheò fon ghuail am plant. Nì fiùil mi gluais leis aingeal bheil fhìn, Daibhidh, tur adreibh a chuaraidh triùir ghlinn. Beilean bho meabad far uaillidh do dhant, diùthach bean dìth-bheò fon ghuail am plant. Agus sin sa Ghàidhlig, agus dh'fheuch mi eadar-theangachadh na brìgh dlùth a lìbhrigeadh. Thoiribh dhomh mo chruit, thuirt Daibhidh, is cuiridh mi air gleus. Seinnim, mus èig mi, ceòl binn oir agus fonn. Dùisgibh mo bhiaran is teannaibh ris an teud. Dhia, ur beannachd air mo bhantrach is clann. Chuala mi guth aingil a-raoir ag aithris an sgeul, a Dhaibhidh, till dhachaigh is cluich feadh gach gleann. Tus a chruit m' òige, mo thoradh ri do theud. Dhia, ur beannachd air mo bhantrach is clann. Gu math snog, yeah. Taing mhòr, taing mhòr. Gu math snog, agus gu math sean fonn. 'S e fonn a sgrìobh David Owen, b' e clàrsair a bh' ann, agus chuir bàrd Cuimreach John Ceiriog Hughes na faclan air, faclan Cuimris air, agus bha eadar-theangachadh gu Beurla, well, iomadh eadar-theangachadh gu Beurla, ach mas math mo thuigse, cha robh eadar-theangachadh gu Gàidhlig gu ruige seo a sheinnear air an aon àm. So, glè mhath. Bha sin air mo shàilleabh, air mo shàilleabh. Math a rinn thu, rinn thu job mhath, 's math a rinn thu. Taing mhòr. Uill, rud a dh'innseas mi an-dràsta, ma tha ceist sam bith aig an luchd-amhairc is luchd-èisteachd, seo an t-àm. Cuiribh thugainn na ceistean no dìreach rud sam bith a tha sibh airson sgrìobhadh. Agus gheibh sinn taic bho ar caraidean aig Comhairle nan Leabhraichean, bho Joe, gheibh sinn na ceistean is facail bhuaibh uile le Joe, agus feuchaidh Màrtainn is mi fhìn freagairt a thoirt air rud sam bith a chuireas sibh thugainn. So, tha mi a' dèanamh fiughair ri ceist sam bith no rud sam bith a tha sibh airson chur sa chòmhradh eadarainn. So, a Mhàrtainn, a bheil thu airson rud sam bith eile a leughadh no rud sam bith eile innse mu dheidhinn na planaichean sgrìobhaidh agad, an cruinneachadh ùr agad a tha gu bhith tighinn a-mach? So, tha rudeigin a' tighinn bho, tha mi dìreach a' faicinn ceist shuas an sin, ceist is no. Ok, leughaidh mi a-mach agus, you know, gach turas nuair a thig ceist ùr a-steach, leughaidh mi a-mach e, ach seo a' chiad cheist a gheibh sinn bho Johan Smith, Uibhist a Tuath, glè mhath, halò, Uibhisteach eile. Tha fhios gun toir Màrtainn dhuinn rann no dhà de dh'òran math Uibhisteach a-nis. Ò, chan eil fhios agam mu dheidhinn sin. Ach tapadh leat airson iarraidh, well, chan eil mi buileach airson druim, a' creidsinn nach do sheinn mi. Chan eil mi buileach airson druim airson a bhith a' seinn an-dràsta, ach, Tha ceist eile, well, mura h-eil thu airson seinn, no dìreach togail misneachd gu bhith seinn, tha ceist eile san eadar-ama. Dè na bàird a thug buaidh as motha oirbh? A bheil thu airson a' chiad fhreagairt a thoirt ris a' cheist seo, a Mhàrtainn? Ach, iomadach bàrd, fhios agad, na nuadh-bhàird, fhios agad, na daoine as ainmeile san 20mh linn, tha mi cinnteach, Somhairle MacGill-Eain suas, ach cuideachd na bàird traidiseanta, Dòmhnall Ruadh Phàislig, Dòmhnall Iain Dhonnchaidh, Dòmhnall Mac na Ceàrdaich à Barraigh, fhios agad, Murchadh MacPhàrlain à Leòdhas, fhios agad, na seann, tha mi a' smaoineachadh gu bheil òrain Ghàidhlig, tha mi air a bhith ag èisteachd ri òrain Ghàidhlig fad 40 bliadhna, agus tha mi a' smaointinn gu bheil riothman agus ceòl nan òran às an dualchas, tha iad gu mòr a' biathadh an dà chuid de mo chuid bàrdachd, ged nach eil mo bhàrdachd uile às an t-seann nòs, tha biathadh mo bhàrdachd agus mo chuid ficsean. Agus 's toil leam ceòl is riothman, so, 's toil leam an dà chuid, sin a thaobh bàrd na Gàidhlig. Agus a rèir eòlas agam fhìn, well, tha mi gu math dèidheil air sgrìobhadh iomadh bana-bhàrd a ghabhail a-steach, Sìleas na Ceapaich, Màiri nighean Alasdair Ruaidh, Màiri Mhòr nan Òran, agus iomadach bàrd clasaigeach eile, ach feuchaidh mi leughadh bàrdachd à gach linn agus bàrdachd de gach seòrsa, air sgàth 's gu bheil farsaingeachd is measgachadh de chruthan agus de chuspairean is dòighean sgrìobhaidh uile tarraingeach dhòmhsa. Agus tha mi a' mothachadh gu bheil ceist no dhà a' tighinn a-steach, leughaidh mi dà rud a-mach, a Mhàrtainn, ceist bho Shona Henderson, a bheil thu ga fhaighinn nas fhasa a' sgrìobhadh bàrdachd no rosg? Uill, 's e deagh cheist a tha sin, ach tha mi a' smaointinn gum bi mi gam fhaighinn fhìn ann an claisean eadar-dhealaichte agus fad iomadach bliadhna bha mi ann an clais ficsean. Agus nuair a bha mi anns a' chlais ficsean, bha sin ged a bha mi a' sgrìobhadh corra dhàn, tha mi a' smaointinn gun robh m' inntinn, gun robh, mar gum biodh pàirt eile dhe m' inntinn 's gam eanchainn 's gam eachd-ainmear ga chur gu feum. Agus nuair a thàinig an glasadh 's a' pandemic 's a h-uile sìon, bha mi ga fhaighinn doirbh, chan eil fhios agam dè thàinig, chanainn gur e block a bh' ann. Ach bha mi air a bhith a' beachdachadh air feuchainn ri beagan a bharrachd bàrdachd a sgrìobhadh, agus bha mi ga fhaighinn fada, fada na b' fhasa bàrdachd a sgrìobhadh. So, bha mi fortanach cuideachd gun robh an stuth a bh' agam à Catalonia agus à Cuimrigh agam air an dèanamh obair. Chionn, like, cha robh mi ga fhaighinn cho furasta ficsean a sgrìobhadh. So, tha e air a bhith na, na bhuannachd mhòr dhomh gu bheil bàrdachd air a bhith agamsa, mar gum biodh, mo chumail a' dol thar na h-ùine sin. Tha e air a bhith car neònach a thaobh mo mheanmna agus sgrìobhadh. Agus a bheil thu ag obair air an dà chuid san àm? Tha fios agam gu bheil thu ag obair air cruinneachadh bàrdachd ùr, ach a bheil thu cuideachd ag obair air nobhail ùr no, well, sgeulachdan goirid cuideachd, no? Tha mi air a dhèanamh ri sgeulachdan goirid a sgrìobhadh, ach tha mi air a bhith cuimseachadh air a' bhàrdachd thar na h-ùine a bha seo. Agus bha mi fortanach cuideachd, sgrìobh mi dealbh-chluich rèidio, rud nach do rinn mi riamh roimhe, rud ùr a bha sin, 's cùrsa gad thoirt chun a' cheann-uidhe, a chaidh a-mach air Rèidio na Gàidheal dìreach o chionn mìos no mar sin. So bha sin snog, bha sin ùr, agus na cheum math, tha mi a' smaointinn, on bhàrdachd agus on fiction. 'S tha thu ag iarraidh air an luchd-èisteachd, is aig na dealbhan aca fhèin a dhèanamh. Agus bruidhinn mu dheidhinn blog, a bheil thu air fulang le blog sgrìobhadair gu tric no idir, no an e buaidh an àm-ghlasaidh a bh' ann a-mhàin, no? Chan eil, tha mi a' smaointinn nach do dh'fhairich mi sin, tha mi a' smaointinn gur e sin a th' ann, tha mi a' smaointinn dìreach gun robh, bha m' eanchainn, dè, 's dòcha 15 bliadhna, tha mi cinnteach, sgrìobhadh fiction, no sgrìobhadh fiction goirid is fada, ag iarraidh rudeigin eile, ag iarraidh ùrachadh. So leis a sin, thionndaidh mi mar gum biodh gu bàrdachd. Chì mi dè thachras, thig mi air ais gu. Tha idea agam airson novel, ach chì sinn dè thachras nuair a dh'fheuchas mi. Well, tha mi a' tuigsinn, nuair a tha thu ag atharrachadh genre, ag atharrachadh stoidhle sgrìobhaidh, no, 's e ceum mòr a th' ann uaireannan, mhothaich mi fhìn leis a' chommission, fhuair mi commission bhon Acadamaidh Rìoghail na h-Èireann, strì bàrdachd a sgrìobhadh mu dheidhinn Chaluim Chille, agus chuir mi romham co-dhiù 15 pìos, 15 dàn a sgrìobhadh airson na 15 linn ann an rugadh agus ann a bhàsaich Calum Cille. Agus 's e cruth novel, no sgeulachd fada nas fhaide a bh' ann na dìreach dàn goirid, no fiù 's dàn fa leth nas fhaide, agus mhothaich mi, tha e deatamach gu bheil structar, gu bheil sgeulachd is narrative air fad agad, dealbhachadh na sgeulachd air fad nad inntinn gus an sgrìobhadh ceart, agus 's e, well, 's e pròiseas sgrìobhaidh gu tur eadar-dhealaichte a bh' ann agus, you know, bha mi air tòrr ionnsachadh fhad 's a bha mi a' lìbhrigeadh a' choimisein seo, a dìreach deiseil seachdain seo chaidh, abair faochadh, ach 's e eòlas gu math inntinneach a bh' ann. Agus ciamar a bha, robh e doirbh, robh e na bu duilghe na bha, bha tòrr rannsachaidh a dhìth gu dearbh air cuspair cho cudromach 's cho eachdraidheil, ach cuideachd, bha barrachd ùine a dhìth mus tòisich thu a' sgrìobhadh, fada a bharrachd, leis gun robh rannsachadh agus dealbhachadh na sgeulachd air fad nad inntinn a dhìth. So, sin, bha toirt beagan impidh air a' phròiseas sgrìobhaidh leis nach robh tòrr ùine air fhàgail nuair a thòisich mi air a' chall air a sgrìobhadh. Ach co-dhiù, tha mi a' mothachadh gu bheil ceist eile air tighinn a-steach. Ceist dhan dithis againn. Dè a' chomhairle a bheireadh sibh gu bàrd a bha dìreach a' tòiseachadh air sgrìobhadh? Uill, a Mhàrtainn, thusa sa chiad dol a-mach. A dhèanamh. Agus chan ann uile gu lèir na fealla-dhà a tha sin. Is e, 's e rud as duilghe uaireannan a dhèanamh. Rud as duilghe a ràdh riut fhèin, tha cead agamsa a dhèanamh, tha stìoch mo ghuth, stìoch mo bheachd, stìoch mo shealladh air an t-saoghal. Tha mi a' smaointinn, is gu h-àraid a tha thu a' tòiseachadh, agus is fada às dèidh do dhuine tòiseachadh uaireannan tha teagamh a' tighinn, 's aithne dhut, a' tighinn nad inntinn 's a' bagairt ort a thaobh dè, 's aithne dhut, dè cead a th' agamsa, 's aithne dhut, mo bheachd a thoirt seachad an sin. Agus tha mi a' smaointinn gur e sin am prìomh rud a chanainn, cead a thoirt dhut fhèin, 's aithne dhut, a ràdh riut fhèin gum faod thu, gun deach thu a dhèanamh agus gum faod thu a dhèanamh. Agus an uair sin a dhèanamh. 'S dòcha ùine a chur mu seach. 'S aithne dhut, uaireannan thèid na rudan seo dìreach, thèid iad an lùib a h-uile sìon eile a tha a' dol às an t-saoghal. Can riut fhèin, tha mi a' dol gam thoirt fhìn a-mach gu, faodaidh sinn a dhol a-mach gu cafaidhean a-nis, no, fhios agad, tha mi a' dol a-mach chun a' phàirc, 's tha mi a' dol a shuidhe air a' bheing air latha brèagha, fhios agad, tha sìde bhrèagha againn, 's tha mi a' dol, chan eil mi a' dol a thoirt leam ach dà phìos pàipeir, no leabhar beag, 's tha mi a' dol a dh'fhàgail am fòn agam aig an taigh, fhios agad. Dìreach rudan airson thu fhèin a chuimseachadh. Uill, tha thu cho ceart 's a ghabhas. Agus cuideachd, an dàrna rud, a' chiad rud a sgrìobhas, an dàn sin a tha thu airson a sgrìobhadh, nuair a sgrìobhas tu e, 's a tha e air an duilleig, chan eil ann ach a' chiad dreach. Sin uile a tha thu ag iarraidh ort, aig an ìre sin, sin uile a tha thu ag iarraidh ort fhèin a dhèanamh, a' chiad dreach a dhèanamh. Do chuid de dhàin, bidh e gu math faisg air a bhith ullamh. Do chuid eile, bidh, you know, bidh agad tuilleadh obrach a dhèanamh air, ach, 's e, rudan airson an t-eagal a thoirt bhuat. Tha mi ag aontachadh riut a thaobh, you know, thoir cead dhut fhèin, tha sin uabhasach cudromach. Ach a bharrachd air sin, na smaoinich gum bu chòir a bhith dàn gu lèir a bhith air tighinn a-steach ort mus tòisich thu sgrìobhadh. Fiù 's mura h-eil ach aon bheachd-smuain gu math beag no goirid, fiù 's dìreach facal no dhà, a tha a' toirt iomradh air na smuaintean agad, sgrìobh sìos e. Na bi a-chaoidh idir gun pheann is pàipear no gun inneal air an urrainn dhut na beachdan-smuain beaga a sgrìobhadh sìos. Sin a' chomhairle a fhuair mi bho Aonghas Dubh MacNeacail a bha na oide dhòmhsa nuair a fhuair mi Duais nan Sgrìobhadairean Ùra o chionn 10 bliadhna, agus comhairle shìmplidh ach comhairle a tha uabhasach glic a bh' ann. Agus mar a thuirt mi dìreach, sgrìobh sìos na thig a-steach ort, agus obraich suas e nuair a tha thu a' faireachdainn deiseil no nuair a gheibh thu beagan piobrachadh bhon a' cheòlraidh, tha mi a' creidsinn sna ceòlraidh, agus ag ùrnaigh dhiubh, agus ma tha thu airson dàn ann an cruth foirmeil a sgrìobhadh agus nach eil thu a' faireachdainn misneachail gu leòr, leugh bàrd eile a tha a' còrdadh riut no air a bheil meas agad, agus feuch beagan imitation a dhèanamh, tha sin ceadaichte cuideachd, chan e sin, well, yeah, tha sin ceadaichte. So, agus thug na pìosan a sgrìobh thu do dhaoine eile son beachdan orra. Bidh na daoine gu math laghach agus bidh iad taiceil agus bidh iad toilichte gun d' fhuair iad cothrom na sgrìobh thu a leughadh. So, seo beagan bheachdan bhuamsa co-dhiù cuideachd. Sin mar a thòisich mi fhìn. Agus rud sam bith, cuspair sam bith a tha a' toirt piobrachadh dhut, a tha a' còrdadh riut. Dè mu do dheidhinn-sa, a Mhàrtainn, a bheil cuspairean no eòlas gu sònraichte a bhios gad ghluasad gu sgrìobhadh? Uill, dìreach, a thaobh bàrdachd, faodaidh rud sam bith a bhith orm, fhios agad, mo dhùsgadh, saoil am biodh aon rud a chì mi, rud a chluinneas mi, rud a dh'aithricheas mi, rud a thigeas duine nam inntinn 's a' dol seachad, canaidh mi, oh, cò ris a bhiodh e coltach nan robh mi a' dol a sgrìobhadh dàn agus às am biodh sin a' nochdadh. 'S dòcha aon loidhne, nochdaidh loidhne air choreigin agus 's toil leam an loidhne, an uair sin cuiridh mi ris. I mean, feuchainn mi fhìn fhosgladh gu diofar thùsan brosnachaidh. Seadh. Uill, tha mi mothachail gu bheil corpus sgrìobhaidh gu math fada agad, tha dà chruinneachadh sgeulachdan goirid, tha mi a' smaoineachadh, sia nobhailean agus aon chruinneachadh bàrdachd le fear eile a' tighinn faisg. So, pròiseas an sgrìobhaidh eadar-dhealaichte. Ach tha mi, well, tha mi air iomadh leabhar agad a leughadh, tha cuimhne agam dè cho mòr 's a tha An Là As Fhaide air còrdadh rium. Ò, tapadh leat. Well, taing dhutsa. Ach airson nobhail a sgrìobhadh, an taca ri cruinneachadh sgeulachdan goirid no cruinneachadh bàrdachd, ciamar a thòisicheas tu fhèin leis a' phròiseas dealbhachaidh? Well, tha mi cinnteach gum fairich mi mo shlighe a-staigh an toiseach, ma bhios sort of beachd agam airson an novel no sgeulachd fhada, fhada, bidh mi ag ràdh, okay, càit an tòisich seo, agus car coltach ris a' chomhairle a bha mi a' toirt seachad sin a thaobh a bhith a' dàn greannach nach eil ann ach a' chiad dreach. Bidh mi ag ràdh rium fhìn, okay, ciamar a dh'fhaodadh ceud caibideil a bhith? 'S an uair sin 's dòcha gun sgrìobh mi dàrna fear a bhiodh a' leantail sin. Agus 's ann an uair sin bidh mi ga leughadh is ga ath-leughadh is ag ràdh, okay, na b' fheàrr gur e ceud caibideil a bha seo san dàrna caibideil. Okay, ciamar a-nis a bhiodh an sgeul, agus 's ann an uair sin bidh mi a' feuchainn ri phlotadh a-mach. Agus aig an ìre... An toiseach bidh mi dìreach a' feuchainn mar àite a-staigh, cò iad na caractaran, cò iad na prìomh charactaran, dè an suidheachadh a th' ann, dè an saoghal dha buin iad, ciamar a tha iad gan cur fhèin an cèill. Cha bhi mi a' cur cus cuingleachadh orm fhìn idir aig an ìre sin. Ach aig an ìre sin, am bi fios agad mar-thà ciamar a thèid an sgeulachd gu crìch? Cha bhi, cha bhi. Cha bhi idir. O, well, bidh, on uair 's gun tòisich mi air a' phlotadh. Bidh mi a' fàgail, bidh mi a' cur rudan sìos a bhios caran cinnteach, ach cuideachd bidh mi a' fàgail rudan fosgailte. Bidh beachd agam air ciamar a tha dol a thighinn gu crìch, ach uaireannan bidh rudan a' tachairt ann am meadhan an leabhair, bidh, 's dòcha caractar a bha, 's dòcha bidh beachd agam gur e seo am prìomh charactar, agus gu bheil an dàrna caractar seo gu bhith cudromach, agus an uair sin tha thu a' tuigsinn mar a tha an leabhar a' dol air adhart, nach robh an dàrna duine sin cho cudromach, gur e cuideigin eile a bha fada na bu lugha na d' inntinn a tha a' tighinn, 's aig a' tighinn am follais. Tha na caractaran fhèin air. So, bidh sin buaidh air na h-acras air a' cheann mu dheireadh. Ach bhiodh e, tha mi a' smaoineachadh gum biodh e caran eagalach, is aig an dalladh a-staigh air novel, so, 's dòcha, bidh mise a' toirt uaireannan bliadhna no dà bhliadhna, gun fhios dhomh, you know, deagh thoradh dhan rathad. Air choilis bidh na caractaran agad air tighinn beò agus air beachdan aca fhèin leasachadh agus toirt grèim air an sgeulachd agad gu ìre. Well, bidh, agus an dòigh na sgeulachd ghoirid, far a bheil mar gum biodh deireadh an tunnel gu math nas, is aig, gu math nas fhaisge ort. Is aig, leigidh mi leis sin uile dìreach tachairt mar a thachras. Dè mu do dheidhinn fhèin, an do smaoinich thu riamh air fiction fheuchainn? Well, leis an fhìrinn innse, cha do smaoinich gu ruige seo, 's ann air bàrdachd a tha mi an-còmhnaidh air a bhith cho dèidheil. Ach leis a' choimisean ùr a fhuair mi, 's e leabhran bàrdachd, 33 taobh duilleig a dh'fhaid a sgrìobh mi. So, tha sin air mo shùilean fhosgladh gu, 's dòcha, dòighean sgrìobhaidh eile, chan inns mi le cinnt novel, ach dòighean eile ach dìreach a-mhàin bàrdachd. So, bu mhath leam dìreach brosnachadh a thoirt don luchd-amhairc ma tha sibh airson ceist idir a bharrachd a chur a-steach thugainn. Tha beagan mhionaidean fhathast air fhàgail dhuinn. So, cothrom mu dheireadh, gairm mu dheireadh son ceist sam bith a th' agaibh. Agus an e comhairle diofraichte, a Mhàrtainn, a bheireadh tu son do dhaoine eile, do sgrìobhadairean ùra, mu rosg, an taca ri mu nobhail no sgeulachd no dràma, no an e an dearbh chomhairle? Uill, 's e is chan e a thaobh cead a thoirt dhut fhèin, agus cothrom a chruthachadh gus an rud fheuchainn, dh'fheumadh tu barrachd ùine, uill, chanainn-sa, dh'fheumadh tu barrachd ùine san nobhail gu dearbh, dh'fheumadh tu, you know, bhith caran cinnteach gun robh an ùine agad airson a chumail a' dol, ach a thaobh a bhith a' feuchainn, agus dìreach a' dalladh ort, 's e, tha mi a' smaointinn gur e diofar sheòrsachan sgrìobhaidh a th' annta, ann an dòigh, aon dealachadh dhòmhsa co-dhiù eadar fiction agus bàrdachd, gur e fiction a th' anns a' fiction. Ged a tha fìrinneachd anns a' fiction, 's e fiction a th' ann, tha mi ga dhèanamh suas, chan eil duine sam bith de na daoine sin ann, no beò. No feadhainn coltach, 's dòcha gu bheil feadhainn coltach riutha ann, ach chan aithne dhòmhsa 's cha buineadh dhomh. A' bhàrdachd a' tighinn às rud a tha nas fhaisge orm, is nas nas fhaisge air mo, fhios agad, mo chuid fèin-fhiosrachaidh fhìn leis a sin. Sin aon dealachadh dhòmhsa. Cha chanainn-sa gu bheil sgath dhen a sgrìobhas mi a thaobh bàrdachd ficseanail mar sin. Ach uaireannan tha e math feuchainn ri sgrìobhadh air rudan nach eil ceart cho pearsanta. Ma gheibh thu commission, uaireannan tha taghadh agad rudeigin pearsanta a dhèanamh le cuspair a' chommission. Yeah, yeah. Ach uaireannan bidh cuspair ainmichte nach eil pearsanta, Yeah, yeah. agus 's e deagh eacarsaich a th' ann, dìreach dol a-mach às an rùm comhartach agad, out of your comfort zone, agus dòigh ùr fheuchainn, tha mi a' smaoineachadh. Well, gu dearbh. Seadh. Uill, a chàirdean, chan fhaic mi ceist idir a bharrachd agus tha eagal orm gu bheil an ùine a' ruith oirnn, so tha againn, tha mi a' smaoineachadh, ri an oidhche a chur gu crìoch. Taing mhòr, mhòr dhutsa, a Mhàrtainn, airson caochladh dhàn dìreach eireachdail agus àlainn agus sreath farsaing de chuspairean cuideachd, agus airson còmhradh eadarainn cho laghach a-nochd. Taing dhuibhse uile cuideachd san luchd-amhairc airson a bhith còmhla rinn, agus airson ur ceistean agus ur n-ùidh sa bhàrdachd Ghàidhlig. Tha mi beò an dòchas gun do chòrd an oidhche ribhse cuideachd. Agus ceud mìle taing cuideachd do na buidhnean taic againn, sin Comhairle nan Leabhraichean agus an Comunn Gàidhealach. Tha sinn fada nan comain airson ur cuideachadh gus an tachartas sònraichte seo a chur air dòigh. So, a bheil thusa, a Mhàrtainn, airson cuideachd airson facal dealachaidh a chur ris na thuirt mi fhìn? Dìreach, taing sa chiad àite a thoirt dhut fhèin airson mi a thogadh agus tha an oidhche dìreach a' còrdadh rium glan fhèin, 's tha e a' dol seachad gu math luath agus taing mhòr dha na buidhnean a thug taing dhuinn 's a leig le seo tachairt. Tha mi an dòchas gum bi tuilleadh dhiubh ann, ged as e daoine eile a bhios a' gabhail pàirt annta agus gun d' fhuair sibhse a bha làthair còmhla rinn, ged a chuir mi gur faicinn, tha mi an dòchas gun do chòrd na thug sinn seachad dibhse cuideachd agus gum bi sibh aig an fheadhainn eile cuideachd. Tapadh leibhse. Gu dearbh fhèin. Leis sin, cumaibh slàn, sàbhailte agus dòchasach, a chàirdean, agus taing mhòr a-rithist agus oidhche mhath leibh. Oidhche mhath ma-thà. Oidhche mhath.